Deungon alasan peue hanyot keunoe itamong, han itamong lé 5 ka ilôn. Meusti jinoe meunoe lagèe buet sengaja awaknyan hanyot dikeunoe. Hai Bang Pol, peue jeuet tahe that droeneuh? Ha? Peue tahe that neuh? Peue hana neujak bak aneuk kalon suara ureueng Rohingya di Bayu, ah? Rohingya Bayu, eh? Ah, baroe uroe Rabu nyan na di teudampar ureueng nyan. Hana lôn jak. Cuma lôn woe lhok tanyoe. Ha. Kiban peundapat droeneuh teuntang ureueng nyoe Rohingya? Kan sayang teuh ureueng-ureueng Muslim nyan mandum. Nyoe peundapat lôn mungken na nyang hana seupeundapat ngon lôn. Ilôn, karena meunoe rakyat Aceh nyoe, masyarakat Aceh nyoe kan tipe penyayang. Ya, ya. Nah, walaupun maksud jih meunoe, soe han tasayang, seandai jih masyarakat tanyoe lagèe nyan hanyot keunoe u neugara gob, teutap tatulông. Tapi nyoe bagi lôn, awak Rohingya deungon alasan peue hanyot keunoe itamong, han itamong lé 5 ka ilôn. Meusti jinoe meunoe lagèe buet sengaja awaknyan hanyot dikeunoe. Jinoe posisi awaknyan dalam keuadaan droe lah tapeugah, hana nyang sakét, hana nyang sapeue inan. Lé nyan peujeuet maté meusén daerah Aceh, karena mungken ureueng Aceh dipike geubantu mulia. Ya, tapi nyoe bagi lôn teutap tabantu. Memang awaknyan putra keukurangan, hôi neuk jak rot lewat laôt nyoe ka maté meusén. Ya. Abéh minyeuk tabloe minyeuk. Ho beutrok ijak. Ho beutrok ijak, taboh minyeuk tabloe. Ya. Meuseudeuek tabi beukal. Ya. Nyang jeulaih meunyoe memang untuk di Aceh bagi lôn seubeuna jih. Nyoe memang tatampung sementara hana masalah. Tapi nyoe untuk seulamanya tapeujeuet keu masyarakat Aceh, ilôn hana setuju. Peue jeuet hana setuju neuh? Hana setuju meunoe. Tiep-tiep tatamong keu saboh neugara laén awaknyan harus beujeulaih lah. Ya. Harus beujeulaih. Ya. Ah, identitas. Tanyoe jak mantong neugara gob, idrop cit meunyoe hana paspor, hana leungkap. Meunyoe memang awaknyan iwoe jak peugah paspor beuleungkap, iduek sinoe bak tanyoe sithon, 2 thon, 3 thon, jak buka usaha sinoe, jak mita péng, hana masalah. Tapi tanyoe kan hana tateuoh di kemudian hari. Dan pernah tadeungoe-deungoe di Malaysia. Ya. Di Malaysia nyan le that akai awaknyan hana gét. Ya. Jinoe bahkan jeuet tapeugah, hana meutateuoh peugah pih awaknyan. Ya. Awak Bangladesh Rohingya nyan hampir sama awaknyan. Ha, awak seurumpun. Jinoe kiban bakée-bakée awaknyan hideh Malaysia. Bahkan nyoe tatanyong bak awak Malaysia nyang paleng benci keu peundatang tok keu awak Rohingya dan Bangladesh. Awaknyan keujam. Awaknyan peulimik-peulimik takue di saat trok keunoe. Padahai na tujuan tertentu. Jadi nyan na rasa iba tanyoe di saat tateurimong hinoe meuthon-thon teungoh, abéh masalah, lagèe masalah, lagèe keujadian di Sampit. Ya. Watèe lheueh tatulông meureukoh jinoe tatulông seakan-akan mulia that tanyoe ka tatulông. Memang beutôi mulia. Tapi untuk sementara. Dak, beureukoh pih ka lheueh tatulông, kan? Ka lheueh tatulông-tulông, maka jih meunoe, jinoe meunoe mantong. Peue pasai maté meusén hinoe daerah Aceh. Meunyoe memang awaknyan deuk pakon hana ta-eu pruet ceueng-ceueng that aneuk miet. Meunyoe tapeugah wajah awaknyan memang wajah mandum meunan adak ideh mai gampông droe. Ya. Pakon meunoe nyoe, nyoe nyang tapike secara ileumèe akai. Bisa saja disengaja karena iteupeue masyarakat Aceh nyoe sangat meunulông karena negara-negara laén han iteurimong. Tapi bagi lôn masyarakat Aceh, bèk beungèh neuci keu lôn, hana rugoe lôn adak iduek inoe. Tapi kiban di kemudian hari awaknyan nanti. Jinoe pernah tatampung hinan, kiban pernah tatampung hinan. Awaknyan dipeugöt onar hinan, bahkan pernah diperkosa nyan nyang bèk neutanyong, peue-peue nyan ka geuprak pun na iperkosa, pat iperkosa. Meunyoe hana patéh teurimong. Nyan sebagian ureueng hinan ka meurasa gét tatulông tabantu tanyoe. Nyan meu'èh Medan hana geuteu'oh, meu'èh Malaysia hana geujak. Nyan meunyoe ka geuteupeue akai awaknyan, geujok makanan jak woe bak keudeh. Peulimik-peulimik takue awaknyan, akai meukurok paréh paléh nyan. Jadi keusimpulan bak droe bèk tateurimong, ya? Keusimpulan bak lôn, jeuet teurimong bi beukal awaknyan. Meunyoe memang na nyang sakét peuubat, na nyang hana dana, kira-kira meuseureuloh meusén peugöt meusén, hana minyeuk peuék minyeuk. Ya. Kira-kira awaknyan hôi neujak teujual, lanjutkan ju keudeh bèk ka piôh di Aceh. Ya. Di inoe ureueng tanyoe kot le peusapat péng sumbang nyoe jih jok keu awaknyan. Jai that-that ureueng Aceh mantong di bawah garis kemiskinan inoe. Betul, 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 betul. Inan na bantuan cit dari bank pu tanyoe inan. Nyang pat baroesa banjir, ha, ureueng Aceh banjir ka hanyot rumoh-rumoh iba, hana bantuan. Ya, betul, betul. Pat trok awak Rohingya ka poto nyoe jih teusakan ka gét that akai. Meunyoe memang ureueng Aceh droeneuh nyang gét akai hinan, neukumpolkan dana neubantu ureueng Aceh kuep jai mantong di bawah garis kemiskinan. Betul, betul. Kan hana setuju lôn tabantu ureueng gob, droe mantong deungon gasien. Ya. Awaknyan peulimik-peulimik takue, singoh iwi takue teuh. Singoh meunoe nyang peureulèe tapeugah, kon brok akai, kon hana teurimong. Betul. Hana patéh jih peuhanyot awak droeneuh keudeh neugara laén, hana teumé woe. Nyoe na cit tateurimong. Karena meunoe ka tateupeue suku, suku awaknyan akan jai peujeuet ata nanggroe ilét awaknyan ka ipoh. Tapi keu tanyoe ureueng poh hana adab, kadang peue ka ipeulaku lam gampông gob. Betul, betul, betul. Kon nyan meunan. Ya. Hai tamong lé 5 ka ilôn awaknyan hanyot, sabe-sabe u Aceh hanyot. Peujeuet karena di Aceh iteurimong. Meunyoe memang reuloh meusen peujih inoe i laôt Aceh reuloh meusen. Meunyoe memang awaknyan memang deuk padit droe na maté lam peurjalanan, hana goe sakét pruet meusidroe, mandum cieng pruet igoe. Geutanyoe bék keunong deungon rayu, kiban deungon sandiwara nyan awak Rohingya peulimik-peulimik takue, kon. Meunyoe memang di Aceh tateurimong, jok beukal, jok minyeuk woe gampông droe peugöt paspor jak keureuja u Aceh, hana masalah, bék adu inong untuk selamanya. Ya, betul, betul. Ya, ban nyoe lôn rasa ilong meunan sagai, nyoe lôn rasa ilong. Nyan dak-dak ureuëng tanyoe hinan na nyang kirém ka rasa iba sayang teuh aneuk miet nyoe jih. Jai that-that nyang peureulée tasayang keu bansa droe teumantong. Nyoe memang na neureujoh sumbangan, jai that-that mantong ureuëng Aceh nyang udeb di bawah garis keumiskinan. Kon hana setuju nyoe awaknyan neuteurimong inoe. Jeuet teurimong inoe lôn untuk sementara. Tabiayai peue kureueng, hôi neulanjutkan jak mita suaka. Silahkan jak keudeh. Kon meunan? Ka beutôi, beutôi. Terima kasih, Pak Saiful, bah. Oh, sama-sama.